Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ meh a pa 3 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mawꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, suhˍ chi teˇ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ ngaˇ, suhˍ chi teˇ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ ngaˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ te leh nawˬ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ tiˉ dawˇ law-oˆ. Heˍlaˍsaˆ ve maꞈ poˍ lonˉ Alexander the Great lehˬ, ngaˬ hui Aˍshaˆ leh Eˇshaˆ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˍ caˇ bawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ bawˆ g'a ve hpu shi teˇ hpaˍ chi yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ pehˬ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te le k'o, maꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ yawˇ hk'awꞈ nawˉ lo miˇ yaˇ cawˬ ve, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ la ve dawˇ haˍ leh maꞈ hk'a leh bawˆ maˇ g'a la dawˇ ve pa taw, hpu shi teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui kaꞈ a shu yawˇ miˇ yaˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ maˇ cawˬ ve tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, yawˇ maꞈ hk'a dehꞈ bawˆ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e k'o, nawˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ ve maꞈ yaˇ piˇ-a k'o, nawˬ geh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ sheˍ le k'o, ngaˬ geh dawˇ law ve cawˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Alexander the Great lehˬ, miˬguiˬ chi teˇ maˬ ve htaꞈ lehˬ, mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ai hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo maꞈ bawˆ ve awˬ hk'aw lo, uiˍ jaˇ mvuhˇmiˬ teˇ maˬ htaꞈ bawˆ yuˬ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ dawˇ law taˍ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ bawˆ g'a tuˬ ve, yawˇ uˉ peunˍ tuˬ ve, yawˇ mvuhˇmiˬ lehˬ mvuhˇ nyi maˇ k'ai ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ dawˇ law leh te taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ dawˇ law ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'awˇ hehˍ lawˬ hehˍ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ chi hk'aˬ ma haꞈ kaꞈ yawˇ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te k'ai g'a ve yoˬ. Dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma haꞈ kuiˬ kawˆ kuiˬ cawˬ kaꞈ, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ te k'ai g'a ve yoˬ. Dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ la htaˇ, maˇ bawˬ maˇ mui joˬ-a ve awˬ hk'aw lo nyi ma kaꞈ tu leh coˇ caˇ leh te k'ai g'a puiˉ ve yoˬ. Dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ la htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Nyi hk'aˇ suh piˇ lawˬ ve yoˬ. Dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ-a ve yaˇ naˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve maˇ cawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon te k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Chi pa taw dawˇ law ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ-a ve k'o, chi ve chi a shu kaꞈ ngaˬ hui geh hiˉ yuˬ maˇ g'a, luˬ yuˬ maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Dawˇ law ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo, dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o gawˇ lehˬ g'a chehˇ ve yoˬ ceˇ. Suhˍ chi teˇ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ taw ehˉ ngaˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ dawˇ law ve, yaˇ nehˬ hpehꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve, dawˇ law kuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, dawˇ law ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ law g'a ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, hpehꞈ la maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ huˉ yeˬ g'a ve yoˬ. Paw lawˇ hpehꞈ Haˍbaˍkuˆ awˬ co-e, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ jawˇmawˇ a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ, G'uiˬsha a loˍ kaꞈ maˇ ca, haiˬ jaˇ ve awˬ jawˇmawˇ hawˉ lo yawˇ g'a chehˇ ve, a pehˉ meuˇ shiˍ shaˍlonˍ shiˍ maˇ nawˆ shiˍ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ k'oˆ gaˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kaꞈ maˇ g'a. Hk'aw pui hk'oˆ k'o yawˬ ehˉ a chi ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ, ceˇ caˬ hu caˇ ve g'a naˬ beuˬ gaˬ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htawˇ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ g'a ve, htoꞈ ma pa taw yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve leh G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va g'a chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ piˇ law ve pa taw, hk'aˬ ma haˍ kaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ ve ceh ceh, maˇ paˍ-e, maˇ luˬ k'ai maˇ mehˉ k'ai k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh dawˇ law ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ sheˍ. Nyi ma teˇ maˬ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ. Laꞈ sheh chi k'oˆ leh sheh k'ai laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ law chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ehˉ lehˬ, shu mvuhˇ shu miˬ lo g'a gaˬ-e ve, yawˇ hpehꞈ chehˇ ve shu kaꞈ maˇ shiˍ, jawˇmawˇ kaꞈ maˇ shiˍ, a shu kaꞈ ga laˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma cawˬ le, yawˇ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ cawˬ taˍ ve, yawˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ tanˬ leh yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ ve, teˇ nyi gaˬ k'o yawˇ jawˇmawˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve yawˇ ve dawˇ law kuiˬ, Chi ve yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve pa taw, dawˇ law kuiˬ chi htaꞈ yawˇ maˇ mehˉ k'ai tcuh. Venˇbaˆ beˬ laˇ ve hk'aˇ suh kaꞈ yawˇ maˇ k'ai. Hk'aw gaˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve htaꞈ pa taw, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ dawˇ law chehˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Zuhꞈ maˆ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ peuˬ puiˉ ve awˬ lawn htaꞈ te leh yawˇ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ awˬ pon k'o uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la taˉ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ law chehˇ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ga laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui hpawˇ chehˇ laˇ paˍ maˇ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ caw hoˆ taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ leh ga laˇ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. 121 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo, mvuh jaˇ kuiˬ hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hk'aw lo tawˆ la tuˬ le. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Daˍviˆ canˇ paˍ teˇ hpaˍ hoˆ zaˇ htaˇ, yawˇ hpawˇ lo chehˇ ve chaw maˇ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve pa taw yawˇ ponˬ k'ai g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, nyiˇ Raˍzaˍvaˍ 20 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ awˬ co-e kaꞈ, Eˇdonˍ chaw Mawˇbaˆ chaw Aˍmonˍ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca hoˆ bawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ, yawˇ hpawˇ chehˇ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ. Yawˇ dawˇ law kuiˬ lehˬ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, caˇ tuˬ ce leh G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve ceh ceh, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ leh meuˇ maˇ heˆ sheˍ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ toꞈ la k'oˆ hpe leh k'awꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˉ ceˬ lonˉ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui laiˉ pawˆ ngaˬ hui kaˇ jaw ve yoˬ. Aˉ ceˬ lonˉ teˇ hpaˍ hpaˍ a shaꞈ 70 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ ve zuhˬ ve yoˬ ceˇ. 30 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ htaˇ awˬ mvuh teˇ hpaˍ htu la ve, yawˇ ve mawꞈ k'aw teˇ hpaˍ k'awehꞈ k'ai leh htawˆ caˇ maˇ g'a ve, yawˇ ve laꞈ suhˍ k'oˆ teˇ hpaˍ zuhˬ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'a leh yuˬ maˇ g'a ve, yawˇ ve awˬ to chi awˬ mvuh htu jaˇ leh hk'a leh ponˬ maˇ g'a ve hpehꞈ la ve. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi awˬ yanˇ 150 nyi hk'e yawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma g'a te le. Yawˇ ve awˬ mvuh htaꞈ g'a htawˆ baˬ ve yoˬ. Yawˇ ve mawꞈ k'aw k'awehꞈ ve chi ve chi k'ehˆ e tuˬ awˬ pon haˉ pui te leh g'a htawˆ k'ehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve k'o, yawˇ ve laꞈ sheh yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ ve hkui sheh chi yuˬ g'a tuˬ ve hkui shiˍ k'oˆ teˇ hpaˍ g'a htawˆ baˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ 150 nyi hk'e k'oˆ nyiˇ te leh tuˬ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hkui sheh kaꞈ k'awꞈ heh la ve, awˬ mvuh kaꞈ k'awꞈ nawꞈ la ve, mawꞈ k'aw kaꞈ k'awꞈ heh la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la leh k'awꞈ ponˬ gaˬ leh, a shaꞈ 70 hk'awꞈ hk'a gaˬ hk'e k'awꞈ teꞈ k'ai g'a ve yoˬ tehꞈ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo ve aˉ ceˬ lonˉ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn g'aꞈ cha ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ k'awꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˉ ve chaw Aˍbraˍhanˍ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a-oˬ. Yawˇ kaꞈ a shaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Yawˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ chi yawˇ ve hpehꞈ la tuˬ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve hk'e awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ tehˬ awˬ na biˇ la ve yoˬ. Chi pa taw dawˇ law taˍ ve k'oˆ ve chaw maˇ hpehꞈ la g'a ve maˇ cawˬ. Dawˇ law taˍ ve chaw peuˬ k'o, hpehꞈ la g'a ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ hk'aˬ maˇ cawˬ kaꞈ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Nawˬ ve dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha htaꞈ nawˬ dawˇ law chehˇ ve ceh ceh, nawˬ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai gaˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ dawˇ law chehˇ ve ceh ceh, nawˬ ha lehˬ g'a ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ dawˇ law-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a va-oˆ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo nawˇ la peuˬ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma mvuhˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ dawˇ law chehˇ taˍ ve pa taw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve tawˍ ve tsuhˇ ve beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw g'a k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ to toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve gu ve hehˇ ve hk'a peuˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, shinˉ nyi awˬ pon ngaˬ hui ca caˇ g'aꞈ caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te kaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ ve kawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve nyi ma htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shuˍ shuˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˇ taˇ ve awˬ hawˉ lo, nyi ma maˇ sha hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ a cawˬ sha puiˉ tuˬ ve awˬ bon, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh g'aˇ va chehˇ htaˇ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ tuˬ yaꞈ nyi hk'a biˇ piˇ laˇ ve hk'e, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hu uiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve, nyi ma htaꞈ hu maˇ g'a ve pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw uiˍ la g'a tuˬ ngaˬ hui maˍ piˇ sheˆ piˇ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ htawˇ, G'uiˬsha ga laˇ leh ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ htaˇ, venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu sheh k'ai leh sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. G'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chehˇ a ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co cuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ngaˬ yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ, a g'awˇ ve ngaˬ maˇ g'a hkanˍ, g'awˇ daꞈ ve k'a caˇ kuiˬ lo, yawˇ ngaˬ htaꞈ chehˇ piˇ ve yoˬ. G'awˇ leh ve iˉ kaˆ paˍ lo, yawˇ ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai laˇ ve, teˇ chi maˇ cawˇ, chi maˇ cawˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaꞈ chehˇ ve, Caˇ paˍ meh suhˍ haˍ leh ngaˬ awˬ bon ca tuˬ, yawˇ gu ve oˉ k'oˍ htaˇ maˇ shehˍ ve, ngaˬ ve kawˇ chi biˇ sheˍ chehˇ. Suhˍ jawˇmawˇ ve a g'uiˬ ha, lawˬ hk'oˆ hk'aw ngaˬ g'a k'ai htawˇ, suh ve htaˇ lehˬ ngaˬ maˇ k'awꞈ, yawˇ ngaˬ htaꞈ chi k'ai chehˇ ve, yawˇ co hpehꞈ leh hkeh teˇ hpaˍ, yawˇ ngaˬ htaꞈ chi k'ai chehˇ ve, ngaˬ teˇ co awˬ nyi hk'a peu-eˬ, yawˇ yehˬ hk'aw co co g'a chehˇ. Caˇ paˍ hui suhˍ haˍ lo ngaˬ awˬ bon ca tuˬ, yawˇ gu ve oˉ k'oˍ htaˇ maˇ shehˍ ve,